Imdukal, timdukal, anda ma tellam, d-nniɣ azul, merḥba yes-wen ɣer tedwilt umi teḥmam, tadwilt n Top Itran, akka ad d-ittuɣal tikkelt di ddurt tilivizyu wis rebɛa s tmaziɣt, i yal tikkelt nettawi-d amaynut. Ahil wass-agi d amerkanti imi d-yerza ar ɣur-nneɣ yiwen ufennan, akka ass-agi ad t-nissin, wagi d Yazid Lwerdani. Ass-nni Yazid, azul, merḥba yes-k ɣer tedwilt n Top Itran. Azul fell-awen. Lɛar, nekk ferḥeɣ aṭas imi d-tɛerḍem tedwilt-agi. Ad wen-d-iniɣ azul i kunwi, ad d-iniɣ azul akk i wid i ɣ-d-ittwalin. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt imi kečč i d-iqeblen leɛraḍa. Akka, Yazid ass-agi yerza-d ar ɣur-neɣ. Yazid, i nebɣa ad t-nissin mliḥ, ad s-nini d aniwa-t d Yazid, d wamek i yebda ccna. Yazid d yiwen d amecṭuḥ kan. Tura, yeɛni, i tebdiḍ ccna, a Yazid, ɣas melmi kan? Bdiɣ-t balak di lprimaire, mi lliɣ qqareɣ di lprimaire. Telliḍ teqqareḍ di lprimaire, telliḍ d ameẓyan, telliḍ ahat tettwaliḍ ahat albaɛḍ deg twacult-ik neɣ wigad i k-d-yezzin? Ouais. Twacult-iw deg uxxam ttɣenni akk. Donc, kkreɣ-d nekkini, neǧreɣ-d abrid n ccna, bdiɣ ttɣenniɣ akka i yimdukal-iw di berra akk. Après, cwiya, cwiya bdiɣ. Cwiya, cwiya, yeɛni, tefkiḍ-as, yeɛni, abrid, truḥeḍ, tkecmeḍ deg ccna. Yazid, tebdiḍ l'enregistrement, neɣ mi tebdiḍ txedmeḍ lklip amezwaru, neɣ tizlit-ik tamenzut, la 2019. Akka, Yazid? 2019 i enregistré akk studio, première fois. Tikkelt tamenzut. Akka, ḥku-yaɣ-d akka ɣef iḥulfan-ik imar-nni, ass amezwaru i d-tessufɣeḍ lklip, neɣ tizlit-ik i txedmeḍ. Tikkelt tazwara d aski lḥaǧa nniḍen akk. Ḥaǧa tajdiṭ, u tura tebdiḍ, yeɛni, amecwar-ik deg lfenn imar-nni. Akka, ahat, Yazid, yeɛni, tebdiḍ, teḥkiḍ, yeɛni, deg les coulisses, tenniḍ-aɣ-d belli, yeɛni, asmi tebdiḍ tikkelt tamenzut, meqbel l'enregistrement, tebdiḍ teqqareḍ, yeɛni, deg l'école, uɣerbaz, truḥeḍ, ḥku-yaɣ-d akka ɣef amek i tebdiḍ, amek, yeɛni, i tewwḍeḍ mbeɛd à l'enregistrement. Lfenn bdiɣ-tt, premier asmi bdiɣ, bdiɣ di Tizi Uzzu, la Maison de la Culture. Maison de la Culture. Bdiɣ di la chorale polyphonique. La chorale polyphonique, après, segmi d-wwiɣ lbak, ikli ruḥeɣ ɣriɣ di Bumerdas, cwiya nexdem cwiya n solfège. Dɣa nekcem di, mi nexdem concours national en 2020, Covid, c'était le Covid, nexdem. Iman yella wa, justement. Yella mliḥ. Nexdem dinna tiqeṣrayin, nexdem solfège, nexdem akk ayen i ilaqen. Akka ccɣel di tiqeṣrayin, amek i d-tenniḍ mi nruḥ ar dinna, aṭas leḥwayeǧ i d-ttagmem, yeɛni aṭas leḥwayeǧ i tzemreḍ ad aɣ-d-temmeslayeḍ ɣef, yeɛni, i teɣram, d acu txemmem, zeɛma tikkelt tamenzut, parce que wigad i ɣ-yeṭṭafaren, qqaren zeɛma akken isma ruḥen tiqeṣrin, tettɣimim dinna, yeɛni tettnusum dinna, tiɣna, txeddmem i wakken ad teswejdem kan. Ḥku-yaɣ-d akka, a Yazid, amek i txeddmem? Nxeddem les répétitions gar-aneɣ. Akka. Ddan akk din. Après, mi d 11, 12, ad nekcem ad nɣer, neqqar les techniques vocaux ɣef la voix, neqqar amek ara tutiliziḍ l'instrument akked la voix. Ur tesɛiḍ le choix ad textireḍ l'instrument i k-d-yehwan ad t-tḥefḍeḍ, neɣ d acu? Nekkni dinna xedmen concours, déjà ilaq ad tiliḍ tklasiḍ premier di la wilaya bac ad tɛeddiḍ ɣer din. Après, amek i nxeddem, automatiquement, mi d-usan akk inaẓuren ɣer din, chaque yiwen d acu i ixeddem. Yiwen ixeddem la guitare, yiwen ixeddem violon, yiwen ixeddem mandole. Dɣa nitni ccɣel ad tkemmleḍ din, di l'instrument i txeddmeḍ akka. Ad tkemmleḍ deg-s. Nekkini kemmleɣ di la mandole. Nekkini di la mandole tkemmleḍ deg-s dinna d. Nexdem la mandole. Après, dinna xeddmen-aneɣ la scène, par exemple, amek ara txedmeḍ la scène, amek ara tutiliziḍ l'instrument, amek ara tessaliḍ akk la voix, amek. Akka, akka. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa akka ɣef usefhem-agi i ɣ-d-tesfehmeḍ akka. Nebɣa ad nsel la voix-inek s la mandole, imi textareḍ la mandole ad tili d tarfiqt-ik. Akka ad nsel a Yazid deg kra n tezlit i ɣ-d-textareḍ ass-agi i tedwilt n Top Itran. Yerbeḥ. Wiyak ay ul-iw d ddnub, tɣelḍeḍ d nekk i ixelṣen. Tilufa-k ččurent d leɛyub, ɣur medden d nekk i ixuṣṣen. Ṛṛay-ik seg-i yessuḥub, yettawi deg iɣrisan. Terriḍ-iyi am umeslub, aql-i ttɛiciɣ gar-asen. Wiyak, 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 ay ul-iw ddnub. Tḍeggreḍ-iyi deg yiwen n lqum, amzun d tacriḥt gar yimcac. Qqareɣ i medden d aɣrum, nekk ẓriɣ ṛṛay-is ulac. Deg yiḍ tḥemmleḍ lɛum, tḥeṛṛmeḍ-iyi nnum, tessiḍ-iyi-d di nnɛac. Wiyak ay ul-iw ddnub, tɣelḍeḍ d nekk i ixellṣen. Tilufa-k ččurent d leɛyub, ɣur medden d nekk i ixuṣṣen. Ṛṛay-ik seg-i yessuḥub, yettawi deg iɣrisan. Terriḍ-iyi am umeslub, aql-i ttɛiciɣ gar-asen. Wiyak, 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 ay ul-iw ddnub. Aseggas mi lliɣ d ameẓyan, ttsuɣureɣ zger wasif. Imawlan-iw seg ɛyan, ɛyiɣ deg iman-iw kif kif. Nekk i yeṣfan am zzit, xfif ɣeẓẓay ɣef tiqit, tseḥfeḍ-iyi di berkan. Bravo. Tanemmirt. Tanemmirt-ik, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Akka, Yazid, walaɣ-d tura, yeɛni, deg la mandole-ik, yekteb yisem, ur ẓriɣ ara d acu i tketbeḍ. Wagi d Xaled Cafa, Xaled. Akka, ur walaɣ ara d acu i d-yekteb mliḥ. Xaled Cafa. Xaled, akka yesɛa taḥkayt i wacu yekteb akka, ahat la mandole. Wagi, Cafa, c'est une femme ixeddmen les mandoles si zik, meɛrufit aṭas, aṭas. Yazid, amek i d-tenniḍ, 2019, yeɛni, i tebdiḍ, deg wasmi tebdiḍ tessufɣeḍ, tenregistreḍ, tessufɣeḍ tizlatin-ik, tesɛiḍ les albums. Gar 2019 armi d tura. Sɛiɣ deux albums, yiwen yeffeɣ, wayeḍ mazal. Sin kan i tesɛiḍ? Deux albums. Deg wasmi tebdiḍ. Yeɛni, akka walaɣ, yeɛni, snat les albums déjà deg 2019 ar tura, yeɛni, aṭas, neɣ ala? I tura, nekni, s ijdiden-agi, lemmer nufa xir, am zik, chaque, yal aseggas ad nexdem l'album. Même les clips, aṭas i sɛiɣ. Tura ur nezmir ara yal aseggas ad nexdem l'album, parce que tura xeddmen, c'est des singles kan, yiwet taɣect kan, le clip, suffeɣ-itt. I kečč, d acu d tamuɣli-k? Tamuɣli-k amer ufiɣ am zik, amer ufiɣ mazal-tt am zik, xaṭer. Akka, les albums. Ad txedmeḍ l'album, six chansons, neɣ cinq chansons, akken i xir. Annect-agi qqaren-d, yeɛni, inaẓuren, annect-agi iɛawen-iten ahat imi les singles axir, ahat tella, yella ɣef lǧal tura imi ibeddel zzman f les réseaux sociaux, ahat ad ssufɣen single, ad tt-xemmen sur les réseaux sociaux, ad s-d-tawi aṭas les vues. Yal yiwen amek i yettwali. Tesɛiḍ le clip, afus-is, yiwen semmaḍ-as akka afus, Afus-is ɣef lḥenk-is. Afus-is ɣef lḥenk-is, d yiwen le clip, d yiwet tezlit, mačči nniḍ weḥd-i i tt-xemmeɣ a Yazid. Non, la chanson-agi iɛawen-iyi deg-s aṭas, aṭas Nurdin Lekḥel, d'ailleurs ad s-nessaweḍ sslam tura. Ay la ɣ-d-yettwali, ad s-nini yeɛṭik ṣṣeḥḥa, iɛawen-iyi aṭas deg-s. C'est une histoire, tqerreḥ ciṭuḥ, afus-is ɣef lḥenk-is. Yettban ɛla ḥsab yisem-is, afus-is ɣef lḥenk-is, ahat teḥzen. Akka d l'histoire gar sin, yiwen iḥemmel yiwet, tinna tḥemmel-it, bṣeḥ ur ssawḍen ara. Ur ssawḍen ara, yeɛni, ar taggara, ar zzwaǧ ahat. Asuji n taɣect-agi iḥekku-d winna, yessefham-as i tinna, amek yeḥzen, yeɛni, di taggara. Yeḥzen, yeḥzen, mi yebɣa ad yili yid-s, mi yezmir ara, d taki d Akka, ad d-nini ad yessemlil Rebbi sin wulawen imḥemmalen. Akka, Yazid, Amek i d-nenna, tebdiḍ 2019, deffir, ahat, mi tebdiḍ d keččini tura akka, tebdiḍ ccna, ahat tufiḍ-d kra n wuguren mi tkecmeḍ ɣer lfen, ahat tzemreḍ ad ten-id-tefkeḍ i wigad i ɣ-d-ittwalin, neɣ i yinaẓuren, neɣ i yixulaf i yebdan ccna akka tura, d uguren i ten-id-temlaleḍ, bac ini, ma ahat yiwen ad ten-yeviti, ur ten-id-yettaf ara deg ubrid-is. Uguren llan, llan uguren. Yal yiwen s uguren i d-temlaleḍ imi tebdiḍ ccna, imi tebdiḍ aẓawan. Les clips, l'enregistrement. Wagi d yiwen wugur gar wuguren. Ugur ameqqran wagi. Llan wid i izemren, llan aṭas wid yefren, aṭas i yellan ttɣennin, c'est des professionnels, mi zemren ad enregistrin. Tidet. Ur sleḥqen ara ad enregistrin. Safi, lfenni-nsen, tezdeg-nni sɛan deg yiman-nsen, truḥ kan akka. U d les moyens-agi i ten-yeǧǧan ur xdimen ara. U daɣen, a Yazid, ahat yella umgired gar ufennan i yeɣran deg uɣerbaz n lmusiqa, yeɛni yeɣra aẓawan, d ufennan i, yeɛni, ahat yekker-d, yufa-d zdat-s wigad i icennun, akka, yeḥfeḍ-itt, neɣ c'est un talent, akka, yeḥfeḍ-itt. Mačči kif kif, tura win... Ahat yella umgired? Win, yella. Annect-agi twalaḍ keččini, neɣ xaṭi? C'est un professionnel i yiwen yelmed kan akka, mačči kif kif. Tɛeddaḍ si Ɛeddaɣ-d deg-sent di snat. Ẓriɣ nekkini amek i lliɣ, lliɣ ur ssineɣ ara lmusiqa, lliɣ ttɣenniɣ kan. Ɣas tḥemmleḍ-tt. Lliɣ ttɣenniɣ, ḥemmleɣ lmusiqa, ttɣenniɣ, ḥefḍeɣ lmusiqa. Ẓriɣ ara ma awal-agi ad d-iniɣ tura ma normal neɣ xaṭi, mi lliɣ ttɣenniɣ anarchiquement. Ttɣenniɣ kan u xlaṣ. Tettɣenniḍ kan, yeɛni ur tufiḍ ara abrid i iseggmen swaswa, keččini tettedduḍ kan. Nettɣenni, nḥemmel leɣna, nɣenni, tḥefḍeḍ taɣect, tɣenniḍ akken tella u xlaṣ. Mi ara teɣreḍ lmusiqa, ad teẓreḍ akk d acu anda i teddawar, ad teẓreḍ les modes, ad teẓreḍ kullec, dinna d ḥaǧa nniḍen. D ayen nniḍen akk. Ad teẓreḍ anda teddawareḍ, même les musiciens wid ad txedmeḍ, ulac problème, ulac ugur. Ad temsefhamem s lmusiqa, c'est une langue. Ad k-d-hedreɣ, ad d-répondiɣ. Par contre, asmi lliɣ ur ɣriɣ ara, ur ssineɣ ara lmusiqa, ad tfehmeḍ, ur xedmeɣ, tbeɛ-iyi-d. Akka. Tbeɛ-iyi-d, ḥewwes-d anda lliɣ, tebɛed u xlaṣ, akka. Dagi, amek i d-tenniḍ, wagi d amgired gar sin, yeɛni, ifennanen, yiwen ad iɣer deg l'école, akka, deg uɣerbazen, d yiwen akka d aḥfaḍ i tt-yeḥfeḍ. Yezmer ad d-tafeḍ yiwen yeɣri ara, ur yessin ara, yezmer ad tafeḍ professionnel, xir n win yeɣran. Mais axir lukan ad teɣreḍ, ad teẓreḍ acu anda i teddawar, anda i yeddawar uẓawan-nneɣ. Akka, Yazid, akka aṭas n les clips i yellan, ass-agi mi d-terziḍ ɣur-neɣ ɣer tedwilt n Top Ten, nkemmel ameslay ɣef les clips i txedmeḍ. Les clips wis sin i txedmeḍ, A tin i yeǧǧan. Tin i yeǧǧan. A tin i yeǧǧan, d yiwet n tezlit, neɣ d yiwet n tezlit i d-yettmeslayen daɣen ɣef tayri, ahat, tin i yeǧǧan, ɛla ḥsab yisem-is, tettban. Tettwassen s lxemsa n ṣṣbeḥ. Amek? Lɣaci ssnen-tt s lxemsa n ṣṣbeḥ. Taɣect-agi. Amer ẓriɣ akka, semmiɣ le titre-nnes lxemsa n ṣṣbeḥ. Parce que yella mu dinna, tella yiwet n la phrase qqareɣ-as d lxemsa werɛad ṭṭseɣ. Dɣa lɣaci ssnen-tt yes. Ssnen-tt yes, yeɛni cfan ahat i wanect-agi deg tezlit. Yeqqim di tmeẓẓuɣt-nsen, lxemsa werɛad ṭṭseɣ. Yeqqim deg umeẓẓuɣ, anect-a. D'ailleurs, di tmeɣriwin ma d ala, akin ɣennin-aɣ-d la chanson-nni n lxemsa n ṣṣbeḥ. Lukan akka, telt iṣemmaḍ. Lukan ẓriɣ akka, semmiɣ lxemsa n ṣṣbeḥ. Yeɛni, maca twalaḍ anect-agi, le public, neɣ wigad, akka, wigad i yettabaɛen, ttmuddun-d azal i tezlit, asma texdem, yeɛni, le buzz ahat. Des fois txedmeḍ tizlit, ur tbennuḍ ara fell-as ad texdem le buzz, ad texdem le buzz. Des fois ad s-tiniḍ tagi ad yexdem le buzz, ad tafeḍ ur tt-slin ara aṭas. Ṣṣeḥ. Yettma yernu-d uma d le public daɣen-nni, anect-agi, Public d ṣṣeḥ, nitni. Nitni d ṣṣeḥ. Xaṭer nekkini tura ma xedmeɣ taɣect, neɣ ma d, nniɣ-am-d, llan wid yettɛawanen, déjà la chanson-agi, tin yeǧǧan, iɛawen-iyi deg-s Rezqi Baṭaṭac. Ssawḍeɣ sslam daɣen, ad t-iniɣ tanemmirt-ik, iɛawen-iyi aṭas deg-s. Mi ara txedmeḍ taɣect, nekkini tuɣac i xeddmeɣ, xeddmeɣ, ttaɛǧabent-iyi-d. Lḥaǧa xedmeɣ. Ḥaǧa tḥemmleḍ. Mi teqqim-d ar le public, ça dépend le public, est-ce que ad tt-accepter neɣ xaṭi. Tamuɣli-inek a Yazid, amek, yelha akka afennan ad yeṭṭef deg yiwen n le style neɣ ad yecnu aṭas deg les styles? Amek i tettwaliḍ a Yazid? Yewɛer. Efk-aɣ-d ṛṛay-ik akken iwata. Yewɛer. Nekkini ḥemmleɣ ad cnuɣ akk les styles. Si cceɛbi moderne, le moderne weḥd-s, akked tizlit taqbaylit. Di aṭas ifennanen i ɣ-d-iqqaren, cennun deg les styles nniḍen, qqaren nbeddu s cceɛbi, bac ad nissin les styles nniḍen. Sinon, ma ur nufi wara, ma neqqim deg cceɛbi. Kul yiwen amek yettwali, yella win yettwalin anaẓur yezmer ad yeqqim deg yiwen le style, le style-nni kan ad s-tesleḍ ad tɛeqleḍ d winna. Aṭas i d-iqqaren. Win iḥemmel ad yexdem aṭas les styles. Ma nwali imeqqranen-nneɣ, ifennanen-nneɣ imeqqranen, cnan akk les styles. Meɛṭub Lwennas, Ayt Mengellat, Meɛṭub Lwennas, Yecna, yeɛni, aṭas deg les styles, aṭas. Ixelleḍ kullec. Nekkin, amer, acu ssarameɣ, ssarameɣ ad cnuɣ akk les styles, les styles yellan akk ad ten-cnuɣ. Yal tikkelt, yeɛni, ad tbeddleḍ annect-agi tamuɣli. Dagi ssarameɣ ar zdat, ncallah, ma nezmer, ma nedder, ad xedmeɣ akk les styles. Akka, mi d-tebdreḍ akka ifennanen imeqqranen, ad nruḥ ɣer yiwen ufennan, terriḍ-as deg-s tajmilt, Xelwi Lwennas, akka terriḍ-as tajmilt deg tezlit-ik. Deg tezlit-is, i bɣiɣ ad d-iniɣ. Akka, a Yazid, nebɣa ad k-d-nsel, yeɛni, l'hommage-agi i txedmeḍ i Xelwi. Yeɛni, amek, yeɛni, textareḍ, yeɛni, Xelwi? Xelwi Lwennas, ḥemmleɣ-t aṭas, aṭas. Selleɣ i tezlatin-is, ḥemmleɣ ad t-cnuɣ, ḥemmleɣ, asmi yella iɛac, cfiɣ, ur t-id-lḥiqeɣ ara aṭas. Cfiɣ, ḥemmleɣ ad ruḥeɣ anda ad yecnu, anda ad yecnu ḥemmleɣ ad ruḥeɣ. Lfenn-is, netta, ṣṣut-is, amek i ixeddem, ḥemmleɣ-t aṭas, aṭas Xelwi Lwennas. Aṭas, yeɛni, i d-tenniḍ deg tezlatin-ik, deg tezlatin-ik, aṭas i d-tenniḍ deg-sent, turiḍ-tent akka weḥd-k. Yella wigad i k-iɛawnen, mais turiḍ, yeɛni tketbeḍ s waṭas. Ahat ad yili kra uxalaf i yezmer ad k-id-yaf bac ad tɛiwneḍ ɣef tezlit neɣ ɣef, yeɛni ɣef les paroles n tezlit. Nekkini ayen d-yasen, ayen i zemreɣ akk ad t-xedmeɣ d le plus, d ayen ad d-yernun lḥaǧa i uẓawan-nneɣ, aql-i dagi. Yettma akka wigad ahat i yebdan tura ccna neɣ ixulaf, neɣ ahat baba fennan, ad k-id-yaf zdat-s, ad s-taruḍ, yeɛni ad s-treqɛeḍ lḥaǧa i yexdem? Mačči d aɣbel, s lferḥ meqqren akk. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ayen yessefraḥen mliḥ, mliḥ. Mi ara d-ɛiwneɣ yiwen, d ayen i yeǧǧa ad ferḥeɣ aṭas. Ṣafi, win yebɣan ad t-ɛawneɣ, neɣ acu zemreɣ, lliɣ. Surtout deg tira. Tira, neɣ, xaṭer keččini, yeɛni, tettwassneḍ aṭas n tezlatin-ik i txedmeḍ, turiḍ-tent kečči weḥd-k. Yella wacu i uriɣ weḥd-i nekkini, yella. Akka, tella yiwet n tezlit daɣen yesɛa lklip, imi tsemmaḍ Azellal. Azellal. Azellal, d yiwet n tezlit i txedmeḍ keččini, akka, a Yazid. Kif kif, tagi xedmeɣ-tt akked Rezqi Baṭaṭac daɣen. Daɣen tagi netta keččini d Rezqi. Ah, Rezqi, Ccix Rezqi. Azellal, d acu lmeɛna-s? Azellal yezmer ad d-tas tegnit ad d-thedreḍ yid-i, i kemmini lmux-im iruḥ anda nniḍen. D azaylal. D azaylal. Llan wid i s-iqqaren azaylal, llan wid i s-iqqaren azellal. Ma iruḥ yiwen yetah deg-s, neɣ iruḥ deg-sent, neɣ isewweq. Isewweq, amek neqqar daɣen s teqbaylit. Akka, a Yazid, deg lklip-agi-na, nwala-d amek i d-nenna la qualité d'image, lklip, yeɛni, txedmeḍ i wigad-agi i iɛeddan akka tura tidwilt n Top FM, nwala-d la qualité d'image lɛali, yeɛni, telḥa, yeɛni, tura. Ahat annect-agi daɣen-nni, d annect-agi yefka-d azal, yeɛni, i tezlit-ik neɣ i lklip, neɣ, yeɛni, les clips neɣ tizlatin en général. Yagi yettkemmil. Annect-agi mačči, yeɛni, ahat yella zik d ugur, ɣas melmi kan yella d ugur wannect-agi, la qualité d'image, yeɛni, imeḍqan anda xeddmen les clips. Tura, lḥemdullah, tura llan wid i ixeddmen, llan aṭas i nesɛa, surtout ɣur-neɣ di Tizi Uzzu kulli. Llan wid i yellan xeddmen les clips, la concurrence. Nekkini xedmeɣ la musique, xedmeɣ la chanson, clip, d'ailleurs, mi nxeddem le clip, à chaque fois, i d-yas yiwen i d-yini le scénario ixuṣ, akka, aha. Ṣṣaraḥa, ciṭuḥ les scénarios. Nxeddem, yella wanda i ten-xeddmeɣ, ur ttkunsunṭriɣ ara f les scénarios. Mais ar zdat, ahat, ad neɛreḍ ad nexdem les scénarios lɛali. Akka, nruḥ yiwet yiwet. Yiwet yiwet, derǧa bderǧa. Akka, Yazid, tenniḍ ḥemmleɣ Xelwi Lwennas, terriḍ-as tajmilt i yiwet n tezlit fell-as yeɛfu yerḥem. Tḥemmleḍ daɣen Ṭaleb Rabaḥ. Rabaḥ. I nebɣa ad k-d-nsel deg yiwet gar tezlatin-is i ɣ-d-textareḍ ass-agi daɣen. Amundal. Nxemmem yiwet. Tizlit tḥemmleḍ mliḥ, deg-s tagi n Ṭaleb Rabaḥ, tin i ɣ-d-textareḍ? Tagi ḥemmleɣ-tt aṭas, aṭas. Ad yili Rebbi d mmi. Akka. Mi d-kecmeɣ deg yiḍ s axxam, ufiɣ-d d ṭṭlam, tamɣart iẓri-s itetti. Tefka-d tabrat n lḥukam, testenya s leqlam, lekra, lgaz d trisiti. Fkan-iyi-d sebɛa yyam, xelṣ-d wessalam, neɣ ffeɣ deg la cité. Ad yili Rebbi d mmi, yetteklen fell-i, yesɛa-yi nekkini d baba-s, ṭṭfen-yi ad iɣimi. D ssher lyali netta yeǧɛel xedmeɣ fell-as, ad yili Rebbi d mmi yetteklen fell-i, yesɛa-yi nekkini d baba-s, ṭṭfen-yi ad iɣimi. Ssher lyali netta yeǧɛel xedmeɣ fell-as. Ttgran ṣṣbeḥ tameddit, ṛwiɣ tiɣimit, lpukir d ddiminu. Rriɣ-tt i lweɛd n tissit, heddreɣ tarumit, teɛreq-iyi lluɣa-inu. Ziɣ tɣurr-iyi ddunit, ḥeḍreɣ di twaɣit, ǧǧiɣ mmi ɛzizen yettru. Ziɣ tɣurr-iyi ddunit, ḥeḍreɣ di twaɣit, ǧǧiɣ mmi ɛzizen yettru. Ad yili Rebbi d mmi yetteklen fell-i, yesɛa-yi nekkini d baba-s, ṭṭfen-yi ad iɣimi. Ssher lyali netta yeǧɛel xedmeɣ fell-as. Mi d-kecmeɣ deg yiḍ s axxam, ufiɣ-d d ṭṭlam, tamɣart iẓri-s itetti. Tefka-d tabrat n lḥukam, testenya s leqlam, lekra, lgaz d trisiti. Ah, fkan-iyi-d sebɛa ayyam, xelleṣ-d wassalam, nɣeffeɣ deg la cité. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt-ik, xaṭer wigad i iḥemmlen Ṭaleb Rabaḥ fell-as yeɛfu yerḥem. Tecniḍ aṭas, yeɛni ɣef tayri a Yazid. Xedmeɣ les chansons qbel, xedmeɣ yiwet, c'est une histoire vraie, le titre-nnes Asekran, xedmeɣ Nekk yeddem wasif. Ḥemmleɣ imeddukal-iw mi ara yi-d-ḥekkun, ḥemmleɣ ad ṭṭfeɣ acu i d-ḥekkun akken ad t-ketbeɣ. Ccɣel d aṭbib kečč, yeɛni, nnan-ak afennan d aṭbib, ayen i yesla, yeɛni, Ḥemmleɣ ma yi-d-yeḥku yiwen. Win i ihelken ad s-isel, wigad i Nekni tura lqum-agi tura, anda teddiḍ ad k-d-yeḥku yiwen. Yeḥku. Tina txedem-iyi akka, atta tagi texdeɛ-iyi, atta tagi, surtout di tayri. Surtout di tayri, tidet. Nekkini ḥemmleɣ ad ṭṭfeɣ l'histoire-nni ad tt-ketbeɣ. Syenna ad d-ssufɣeɣ taɣect. En plus, am akken i m-d-nniɣ, ur xeddmeɣ ara kullec weḥd-i. Ttmudduɣ i wid yessnen, imusnawen, ttkurijin-iyi-d imeslayen, xeddmen-iyi-d akk cwiya cwiya. Les clips-ik i iɛeddan, yeɛni iqdimen ciṭuḥ ɣef wagina, nwala, yeɛni aṭas les vues tesɛiḍ deg qrib 1 million ɛeddan. Illa, llan wid iɛeddan 1 million, llan wid qrib ad awḍen 1 million, llan wid Yettma d iqdimen, yeɛni mačči aṭas-agi, waḥed Ah, 2021, 2000. Aqdim, voilà, aqdim, yesɛa 4 snin, 5 snin. Eh, aqdim-inu kini. Yeɛni wagi d aqdim tura, wagi ma wagi nwala tura d ajdid, akka kan d-yeffeɣ, tura, yeɛni twaliḍ anda ad yaweḍ ahat annect-agi daɣenni, ahat d lklip ad yawin aṭas les vues. D ayen nessaram, ncallah. D ayen nessaram, akka, a Yazid, akka nezmer ad k-d-nini newweḍ-d, yeɛni, ɣer taggara n tedwilt, nezmer ad d-nini daɣenni, ahat wigad ak-d-itebɛen, neɣ ad nraǧu ajdid deffir n lklip, wekkleɣ-am Rebbi, yella d acu ad yilin. Justement, bɣiɣ ad d-iniɣ belli aql-i ttsujadeɣ lḥaǧa. Ɣef wacu ad teswejdeḍ? C'est une chanson, aql-i tt-xeddmeɣ akked, xeddmeɣ di studio akked Ɣilas Belleẓreg, ncallah ad tili d Ncallah. Akka, les paroles. Les paroles d tayri, nekk i tt-ixedmen tagi. Nekk kečč i tt-yuran daɣen. Nekk i tt-yuran. Ad d-iniɣ le titre-is tura, neɣ axir ad rǧuɣ? Bɣiɣ ad t-id-tiniḍ, madam, yeɛni, déjà lklip-agi-na, ta ɣas mi kan d-yeffeɣ yesɛi wara aṭas ayagi, d tikkelt tamenzut ad iɛeddi, iɛedda di tedwilt Top Itran. Nessaram ad nuɣal tikkelt nniḍen, ad tt-id-nexdem akka tikkelt nniḍen, amek i d-nexdem tagi. Ṣṣeḥḥa d lehna kan. Ncallah, akka, tesɛiḍ la page officielle, yezmer ad k-id-netbeɛ deg-s neɣ wigad. Sɛiɣ la page, sɛiɣ la chaîne YouTube, sɛiɣ la page Facebook, Lwerdani Yazid s yisem. Lwerdani Yazid, akka i yekteb. Yazid Lwerdani. La page TikTok, xeddmeɣ des lives deg-s, d'ailleurs. Tesɛiḍ même la page TikTok? TikTok, nesɛa la famille d lɛali-s, nxeddem les lives. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, akka. Nzehhu akken chaque tameddit. D'habitude nxeddem bien. Akka, di taggara, a Yazid, d acu ad d-yini Yazid di tedwilt n Top Itran imi d-yerza ɣur-s ass-agi? Lɛas lferḥ meqqren. Nekk ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen i kunwi mi ɣ-d-tɛerḍem. Nessaram mačči d tikkelt taneggarut ad d-nruḥ ɣer dagi, nessaram yal tikkelt ad d-nettruḥ ɣur-wen, xaṭer d ayen igerrzen aṭas. Tanemmirt-nwen aṭas i kenwi mi ɣ-d-tɛerḍem. Akka, tanemmirt-ik a Yazid ɣef mi d-tqebleḍ leɛraḍa-nneɣ. Akka, di taggara, ad iniɣ tanemmirt tameqqrant i yixeddamen n studio wis 5, ad iniɣ tanemmirt tameqqrant i Suhila i d-ibedden ɣef tedwilt n wass-agi, tanemmirt tameqqrant i Samir Ɛezzuz ɣer usufeɣ. Akka, ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, lewqat igerrzen, ar timlilit. Yettseggix wul-iw, ay yejfel ɣef win i tt-yeǧǧan. D wagi d zzher-iw, ad ǧǧleɣ ur d-yewwiḍ lawan. A gma ur k-ttayseɣ, ɣas zewǧeɣ, ad k-id-ttadren wuḍan. Muḥal ad ḥemmleɣ akken i k-ḥemmleɣ, di sin i cerḍen wussan. Udem-ik muḥal a gma ad yeṣfeḍ, ɣas zzman-agi ad yerkeḍ. Ḥṣu ur d-ttadreɣ wayeḍ siwa s tmara, siwa s tmara. Ɣas gar wallen-iw ass-a tɣabeḍ, deg wul-iw mazal-ik teddreḍ. Ayen yakk i d-iyi-d-txulfeḍ, ur sen-zmireɣ ara, ur sen-zmireɣ ara. Yes-k i zehhuɣ, ass-a ttruɣ, allen-iw ur nneḥtament ara. Akka ara ttraǧuɣ, melmi ara n-rnuɣ, ad nemyekkes lweḥc uẓekka.